Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna dam in nan um cio hna maw? Lengcung tlang channel in lunglawm in kan don hna. June ni 7 zanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. KIA kilmi ram chungah tukum cacawn kum ah tanghra a awngmi hi minung 1600 renglo an si i kungṭhu a hmumi hi minung 300 renglo an si tiah theih a si. Kachin ramkulh KIO KIA fimcawnnak 2021 2022 cacawn kum ah hin tanghra a phimi hna an zate hin minung 2192 nak tam an si i hi hna chung hin tanghra a awngmi hna hi minung 1680 an si i kungṭhu a hmumi hna hi minung 300 an si tiah theih a si. Nikum fimcawnnak nain Ṭih Datama Chau Yakhan hnung in Aung Chet Yakhan hnung hi a kai deuh tiah theih a si. Yangpu sangah sac ralhrang pawl nih malu relnak an ngei tiah theih a si. Myitkyina khuapi Yangpu sangah sac ralhrang pawl cu an uniform he lamkam i inn pawl ah lut in malu relnak an tuah tiah tualchung mi pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Mawṭaw in an ra nain an mawṭaw tu cu khoika ah an chiah kan thei lo. An hnu ah cun ralkap pawl lawng si loin palik pawl zong an rak i chap chih tiah a chim. Muhi ah miruak an hmuh. Muhi peng Belu khua ah June niruk zinglei suimilam 10 hrawngah kum 30 a simi Pu Mu Hing cu Belu Yehta sianginn kam ah a ruak in an char tiah tualchung mi nih cun an chim. Belu khua a ummi a si i a ruak hi a nam ngaingai cang caah a thihnak hi nihnih nithum hrawng cu a si cang lai tiah tualchung mi nih cun an chim chih. A luanciami April ni 27 lio zongah khan Muhing peng ṭhiam ah Pinhe Electric tidil ah pa pakhat ruak cu an rak hmuh bal cang. Hlantaya bomb vui hnih a puah ruangah tualchungmi minung pathum hliamhma an tuar. Hlantaya nichuahlei Nambatnan sang Nawarat lam ah June ni 7 zinglei sangah bomb vui hnih a puah ruangah tualchungmi minung pathum hna cu hliamhma an tuar tiah khuami sinin theih a si. Pakhuku district ah nahra chungah thahnawnnak vuiruknak tlawm lo a chuak. Magway ramṭhen Pakhuku Khayan peng pawl ahcun May ni 27 in June ni 7 ni tiang nahra karlak ahhin thahnawnnak vuiruknak tlawm lo a chuak tiah theih a si. Lungcia tlang ah tuai khiak ding a kalmi pa pakhat cu bomb aa lamh sual ruangah a ke a bul. Kachin ramkulh Mumoh khua Lungcia tlang ah mah tuai khiak ding in a kalmi kum 39 a simi Pu Ngaih Khan cu June ni 5 zanlei suimilam 4 hrawng ah bomb aa lamh sual ruangah a ke a bul tiah a chungkhat he aa naihniammi pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. A ke a bul nain a nunnak ca tu ahcun ṭihnung a si lo, a dam ṭhan colh ko lai tiah a chim chih. Pok peng kan le palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu pawl nih an lak. Magway ramṭhen Pok peng kan le palik sakhan cu June ni 7 zinglei suimilam 1 hrawngah tualchung hriamtlai phu pawl nih an lak tiah YDF Pok nih cun an chim. Mah Kan le palik sakhan lak khawhnak dingah hin Yaw mipi vengtu ralkap YDF Pok hruaimi phu phu hna cu a luanciami June ni 5 ni in timhtuahnak kan ngei cia sa cang tiah YDF Pok rianṭuantu pakhat nih cun DVB ah a chim. Kahdohnak ah hin ralhrang palik pakhat a thi i hliamhma a tuarmi an tam ngaingai. Mipi vengtu ralkap minung pahnih zong nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve tiah theih a si. Ralhrang pawl cu an hriamnam he an zaam dih. A rauh hlan ah ralhrang lei cu vanlawng in cunglei in an rak bawmh hna caah an hriamnam cu kan la manh lo. Nain an sakhan bel tu cu kan khangh tiah an chim. Mube ah ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah mipi minung pakhat a nunnak a liam. Shan Kayin ramri a simi Mube khua ah June ni 7 zinglei sang ah sac ralhrang pawl nih kahmi hriamnam ngan kuan cu Mube Zekung ah a tla i a puah caah tualchungmi minung pakhat a nunnak a liam i a tlawm bik minung pahnih hliamhma an tuar tiah Mube bawmchantu phu sinin theih a si. Kanphia khua ah ralhrang pawl nih mipi minung pali an thah hna. Sagaing ramṭhen Mimu peng Kanphia khua ah sac ralhrang pawl cu June naruk zinglei suimilam pakhat le a cheu hrawngah ralkap thazaang minung 80 hrawng he an rak lut i tualchung mi minung pali cu an thah hna tiah theih a si. Hi an thahmi minung pali hna hi an thah dan hna a fak ngaingai. Bawlung kun ah tlikter riangmang in meithal in kah in an thah hna tiah Sagaing peng thong fiang chimtu phu sinin pakhat nih cun Yangkung Khatit media ah a chim. Kani peng ah ralhrang pawl nih mipi minung pathum an thah hna. Sagaing ramṭhen Kani peng Dawngchian khuami kum 30 le kum thum a simi Ku Chit Lun cu June nanga zanlei suimilam pali hrawngah ralhrang pawl nih mei in an khangh tiah tualchung mi nih cun an chim. Kani peng chung ṭhiamṭhiam ah May ni 18 ni ah Kindong khuami kum 30 le kum riat a simi Ku Yaw Lin le May ni 25 ni ah Aṭheking khuami kum 30 le kum kua a simi Ku Aung Tan Maw hna cu ralhrang pawl nih an thah hna tiah Kani peng Nuai U Ṭawlhan Yi tapaih Ing Ah Suh nih cun an langhter. Kan thawng chimnak cu mai vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Lencung Tlang channel ah hin nikhat ah vui hnih lengmang thawng chimnak kan ngeih caah Lencung Tlang channel page hi like le follow na tuah rih lo ahcun like le follow te zong rak tuah ve ding in kan in sawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.